ဆရာကျော်ဝင်းရဲ့စိတ်ခေါ်ချသူများလူငယ်ပညာခရီးစည်းဆိုတဲ့စာအုပ်ကလေးကိုတင်ဆက်လိုက်ပါတယ်ရှင်။ဤစာအုပ်ကိုဖတ်ရှုခွင့်ပြုပါရန်လဲဆရာကျော်ဝင်းနှင့်တကွသက်ဆိုင်သူများအားလုံးထံမှခွင့်တောင်းလိုက်ပါတယ်ရှင်။အပိုင်းတလူငယ်ကိုစာကိုရေးကိုတေးကိုဆိုလူနှင့်သမိုင်းယခုထက်တိုင်းရည်ပြတ်ဖြေပေးဖို့မလွယ်လာသည့်မေကွန်တစ်ခုရှိသည်လူကသမိုင်းကိုရေးသလိုသမိုင်းကလူကိုရေးသလိုဆိုသောပုံစံဖြစ်သည်ယခုအတိအကျအဖြေထုတ်မည်သူတွေပေါ်လာပြီ21ရာစုလူငယ်များဖြစ်ပါ၏သမိုင်းကရေးသောလူမဖြစ်စေရလူကသမိုင်းကိုရေးရမည်ဟုခက်ရဲရဲကြေကျော်လိုက်သည်ဤကိစ္စနှင့်ပတ်သက်ပြီးစကလုံးအသည့်များရှံကြလာရာအရေးကြီးသောဝဟာရတစ်ခုကိုမတိလို့မဖြစ် Taylor Made Biography ဟုဆိုသည်သူများရေးသောအထုပ်ပတ်တိ Biography တသက်မဟုတ်ယနေ့လူငယ်တွေကကိုယ်အကြောင်းသူများရေးတာမလို့ခြင်းကိုယ်တိုင်ရေးရမည်ဟုခံယူသည်သို့နှင့်တိုင်ကိုယ်တိုင်ရေးအထုပ်ပတ်တိဆိုသည် Autobiography တော့လည်းမဟုတ်ပြန်ကိုယ်တိုင်ရေးဆိုသည်နှင့်မလုံလောက်ပေါ့လွန်းသည်ဆိုလိုချက်အကုန်မမိမိမိစိတ်ဆန္ဒနှင့်ကန့်ညီအောင်ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိတီထွင်ဖန်တီးထားသောကိုယ်တိုင်၏အထုပ်ပတ်တိဖြစ်ရမည်ဟုအတိတ်ပဲဖွင့်ပါသည် Taylor Made ဆိုသည်ကဤသဘောအလုံးကိုရည်ညွှန်းသည်ပြောရရင်ဇက်ဤအစမှာ20ရာစုအစုံနှင့်21ရာစုအစလောက်ကကျင်းပခဲ့သောလူငယ်ရေးရာ conference များဟုဆိုရပါလိမ့်မည်အဆိုပါ conference များတွင်ပညာရှင်များစုဝေးပြီးရာဇူးသည့်လူငယ်များ၏သဘောတဘာဝများကိုစစ်တမ်းထုတ်ခဲ့ရာအယူအဆနှစ်ခုတိတိတသာကွဲလာသည်ပထမအစုကလူငယ်ရေစီးကိုပဝင်မကြမော်တော်မရှိမစ်ရှင်ပြောက်အတ္တကြီး No Motor Lost Mission and Egocentric ဆိုသောအဓိကချက်3ချက်ကိုထောက်ပြသည်ဒုတိယအစုကဤဝေဖန်ချက်ကိုပဝင်မကြပါလူကြီးမျက်စိနှင့်လူငယ်တွေကိုကြည့်ချင်းဖြစ်ရာတဘာဝမကြားဟုတုံ့ပြန်ဝေဖန်သည်တဆက်ထဲမှာပဲယနေ့လူငယ်များ၏တူတူချက်မှာလူကြီးတွေလိုက်မမီဒေါ်လောက်အောင်တိတ်မြင့်သွားပြီဟုလည်းအကဲဖြတ်ပါသည် Idol နဲ့ Ideal Modern မရှိဆိုသောပထမဝေဖန်ချက်နှင့်ပတ်သက်၍လူငယ်များဘက်မှပြောကြားတွေရှိနိုင်သည်ဤနေရာတွင်ကျွန်တော်တို့စီမှာခေတ်ဆားနေသော Model ကောင်းမလေးတွေနှင့်မရောထွေးစေခြင်းမှာအတူယူလောက်သည့်စံပြပုံကုံမျိုးကိုဆိုလိုရင်းဖြစ်သည်စစ်စစ် Model ဟုလွယ်လွယ်ပြောနေတော့လဲဘယ်မော်ဒယ်မျိုးလဲဆိုဒီကိုစမ်းစစ်ဖို့လိုမည်ဟုဆိုသည်မော်ဒယ်တွင် idol နဲ့ ideal ဆိုပြီးနှစ်မျိုးရှိရာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူပါ idol သဘောကစိတ်လှုပ်ရှားမှုနဲ့ပုံဆိုင်သည်နှလုံးသားခိုက် heart throb ဆိုသောစကားနဲ့ရှင်တွဲပြောကြသည်ဆယ်ကျော်သက်ရွယ် boyfriend girlfriend ဖြစ်တတ်သည်နည်းနည်းအရွယ်ရလာတော့နာမည်ကြီးဆိုတော့ရုပ်ရှင် starအားကစားသမားစတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်သည်စိတ်ပညာရှင်များ၏လိုရာမိမိ၏ဘာမှမစံပြသောတန်မှန်ဘဝမှခိတ္တဖြစ်စေထွက်ပြေးလိုရာမှပေါ်ထွက်လာသော celebrity မျက်နှိုးစိတ် celebrity admiration ဟုအကဲဖြတ်ပါသည်ဤကိစ္စမှာလူငယ်တိုင်း၏စိတ်တဘာဝဖြစ်ရာယခင်ကရှိသလိုယခုလည်းရှိသည်ဘာမှမစံဟိုးတုန်းက Presley ယခု Eminem အရင်က Monroe ဒီနေ့ Britney Spears ဒါပဲกว่าသည်ideal ကဤသို့မဟုတ်ပို၍လေးနဲ့သည်ကြီးညိုအားကျခြင်းနှင့်ဆိုင်သည်ဆယ်ကျော်သက်အရွယ်တွင်မိဘများဖြစ်တတ်ပြီးအရွယ်ရလာသည်နှင့်အမျှမျိုးသားကောင်းဆောင်များနိုင်ငံရေးကောင်းဆောင်များဘာသာရေးကောင်းဆောင်များစသဖြင့်အပြန့်ကျဲသွားနိုင်သည်သူတို့စီမားတစ်ခုခုအတုယူစရာရှိလိမ့်မည်ဟုယူဆရသောမိမိ၏လောကအမြင်ကိုမြင့်မားတက်ကြွစေသောဟီးရိုးသဘောဖြစ်သည့်စိတ်ပညာရှင်များအလိုရာကိုယ်ပိုင်အမှတ်သာတည်ုပ်ပါသောအချက်ပြမိတာ personalized beacon of change ဆိုပါသည်ယနေ့လူငယ်များတွင်မူ ideal မရှိသလိုဖြစ်နေရအဆိုပါ beacon အချက်ပြမိတိုင်းပြောင်းနေတော့သည်ဆိုပါပြောင်းလဲအတွက်လူငယ်တွေကိုအပြစ်တင်မည်ဆိုလင်မတရားပါပို၍တာဝန်ရှိသည်မှာလူကြီးများကိုယ်တိုင်ဖြစ်ဖို့များသည်ဟုဇောဒကတက်ကြသည် ideology နှင့် idea mission ပြောက်ဆိုသောဒုတိယဝေဖန်ချက်နှင့်ပတ်သက်သောတုံ့ပြန်ဆွေးနွေးချက်များမှလည်းစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းသည်စင်စစ်လူငယ်များနိုင်ငံရေးနှင့်ဝေးလာသောတိမ်ကျွန်း
Apollo Triangle GB mission Piausombi who the water jahan shidi. Natang Biniga Topian Gedo, Germany, Chesa Shell, Tutti the Nas and Jai, seeing Kansat Kuri, Lungemia in Nangay, Seven Samu Mati Tata, Jaladi, who a gap chatadi, Idima, Twishi Chenna Yapo, Chicken, Gau Chachadi, who Mansa Yavadi, Shake up wearing. Mesanache, Lunga ye dread Nelachin, Nangi party miare, Lunga party way, cho jala, do chemia, pieti. Sorga tadumiaga, Lukemia, Nanga ini wila di gomine. Doni die, Luloga, Gansa ego, Sheshudo, Nanga e so digo, say pietwa di ro maho, Mayon, jido di maho. Letri sawya nido, Nanga e the mamiani, Nanga e puezi mia abo, than the ashi laje, pieti. Letri lo kainido, lotong lo nimia abo, pawim bajaro jim piti, duro mia, shenit nanga yima, lure su, cigari miabi, pati dwa dwa the lupianidi, information key, dynamic a pian le miane, peluma, say ye pakai hoop mia la jati, American lunga miaga, silicon chaiwan e, speak go, capta tangonga, ami malai nai hoop we ben jati, e chemia ya, a politic pick up yemi. Anti politic loma maho hu, shakan tin pia jadi. Nanga yi so di ne, ideology ne dress anti jadi mia le shidi. Ideology mia pio jani do ketwe, lu pia jibi yadu mia ne ne, midi ideology goma, a yan gam a yon do di ma, alone the power javadi. Now so legend who so nido, liberal democracy goin, a dreamer, say cha letter, bo at nine jadi, hoba. Tambo value go yon ji di dying o show ni do jo siwa mia interest go than the anian sound ji chen jadi do ni dai pay time boobyo tat dole maho bien pyo ja ni do ideology niare idea mia pin jia kan bo adan jahan shi ba di so ba idea yi she shu ya di bin duro yi mixin pit dan ya di takuro shi di chicken ga lo sin kang khwe mi chi nai mission myo maho tonight the bai mission hu so nai di Go by mission. Personal mission, who knew Lishibadi? E mission ga, Logaji Babian nile. Eddie Hago, a lima be, Nga palo be nine lego, a diga tarsens adi. Account ten me logaji go, piemete, Mimi swan sago, 10 years on pee out di saudi, since it, mission piazon doajin, pahoba, mission ne better do the boramia, but do rojin, piti, chink up. Young lay toa chin petty. Jenny Lunga, drink the yogo, send la yoti ni jars and zani, logical thinking it me nice yam shiva, pout tret sinza, breakthrough thinking nine kama, danga jami who piane we panjavadi. At that, jeez, though, that ya we panchagole, news hate don't that la jadi. E we benjama, segue si wai, send it amingaza nine yam yama, lunga miago jibi. Gauche chop ye han shitty, so while lunga miai. We ma lwebi paguma, same wins adi pigo yue yue, at the bia muse, cash generation who ye lagao, at da muse, self generation who ye lagao, tamat adi mia, shitty. E gaze on it better be sorga tatu miaga, lumu ye panel ain't a young. Social glass house effect, so do wohara ne che pa jadi, lunga rego. Panlong ain't there, tell you, Mimuji Yama, Portralado, Betra Ajo, who soji hand to thee. The Queen of Yellow, Piatanama Hoba, the Zeta Vine Kesa, who don't be a jadi, to the bien, Panlong ain't mamma, your bina, no lunga, miazuni, but bet there who sovadi. Dine clearly ha, Nimia man, Plinka, Tata the Lube, Pida Bini Jara, Bawinching, or Mimbo Miabu, so the we ban Jack Le Shitti, Chogale, Dine Lunga, man, Bianca. Jono nebia, we wait my mean boo hoo, amlu amia, piojadi, bien le che ba du miaga, lemkema. Internet kema, telescope malu, microscope da lo di hoo, sorga, dejadi, lungeriga, IT de in babi pia, kabajigo, swayward in genai bi piti, awaji telescope malu larava, at twin jaja, a nuze lila naibo, microscope ga eji di hoo, solo in piti, either wago bin. Multi house or chaman lumu beat up in yashinga. At up be ma say ayo, mingwe. Narcissistic projection so the net shimbadi. Lunga dui project yugo. Chia can jijin pabadi. Shakinga projama. Pagadi power objectigo. Chikandi. Piaga lugo lanyonia. Luma pukan that de piti. Yaku at up power. Subjantic the ball. Yue la ya.
Lugapiago. Sai pong de me the bo individuago, a thief map you beijing hoop so badi. Tamni chesai do de the na santa takuma pa makas in nakagamu. Lunga diogo, ido porto di. Lodo show ni dape, tape met tokaroma be babu. Busy, but not causing trouble, who ye pity. Padrimia a low show ni vale, who salet since ajayama. Samba sarin popiagedo, sai jack. Go ye a topa di do jala chin pity. Idi go wing a rim a drain nine to miaga. Naling a topa go yaw ya. Go mean go signs a gaya yahu ungo do jali. Haria trade to miaga mu. Go sa go ye go de go so who chi do javiandi. Nito so ze. Do come a be who so the dreadal. Say that that way ya pity. Sagayamla, de so limla so de go. Any a ginging sound cheat nine malami. Natang Tongu ni Ibrelado Stein Thip Magazine Ma. Now the bango is a let in some mafia parish. Chizu de marish, Jabatu Jabba.